Les quatre vents. Les quatre vents se sont réunis sous mon toit. Voici le vent du nord revêtu de blanc froid. Voici le vent du sud portant les odeurs chaudes. Et toi, vent de l'ouest, qui pleure et qui rôde. Te voici, vent de l'est, amer et bienfaisant. Toi dont les larges cris font trembler les cœurs lâches. Toi qui grondes, toi qui domines, qui te fâches. Toi qui donnes la force et la gloire du sang. Vous voici réunis aux quatre vents que j'aime. Et vous chantez, et vous criez tous réunis avec la joie et le désespoir infini que ressent le poète en face du poème. Tous vous obéissez au signe de mon doigt. Mais, ô vent de l'ouest qui rôde et qui pleure, c'est vers toi que s'en vont les songes de mes heures. Les quatre vents se sont réunis sous mon toit. Le rire des vents. Les quatre vents ont ri dans le ciel du matin. Puis leur humeur étant changeante, une querelle s'est élevée entre eux. Et la femme autour d'elle vit s'abattre en riant le courroux du destin. Les quatre vents ont ri dans le ciel de l'aurore, d'un grand rire pareil au désespoir fervent. Avez-vous entendu le bruit des quatre vents qui détruisent, riant et détruisent encore? Et comme l'on soufflait en la force des mains, comme l'on rit en chœur, comme l'on chante et danse, les quatre vents ont ri de savoir leur puissance sur le troupeau soumis triste des humains. Les dieux lards s'irritent. Mon cœur n'est rassuré qu'à demi. Mes dieux lards revêtent ce jour-ci des formes très bizarres. Le regard est comme un poignard mal émoussé, et je tremble, craignant leur aspect courroucé. C'est toi qui me maudis, c'est toi qui me donnes, et cependant je vous servis bien. Oh les mânes. Le palais du poète. Les murs de ce palais sont d'ébène et d'ivoire. Les plafonds gémés d'astres comme les cieux. Des esclaves y vont à pas silencieux, avec leurs pas très doux et leurs faces très noires. Et les cyprès aigus s'y dorent au couchant. On n'entend jamais plus la fuite d'or du sable dans le lent sablier, car l'instant adorable y demeure, attiré par le pouvoir du chant. Et le repos semblable à l'écho se prolonge, infiniment suave et tendre et musical, comme un chant murmuré selon un rythme égal. Ici l'on goûte en paix l'éternité du songe. Comme un serpent couché, le long chagrin s'endort. Le cœur tranquille enfin, et l'âme enfin ravie. Le poète s'attarde en oubliant la vie, et croit goûter déjà la douceur de la mort. En attendant la paix de cet instant unique, les parfums sont très doux que brûlent les flambeaux, et dans les vases d'or que les grands lys sont beaux, car le poète écoute
en pleurant sa musique. Une chapelle. Le grand vent de la mer a quitté la chapelle. C'est pourquoi notre voix commune le rappelle. Le grand vent de la mer est là de la chapelle. Il la détruit tout en se lamentant sur elle. Car il subit la loi de sa rude nature, en la reconnaissant si terrible et si dure. Et voici ce que fut la chapelle où l'on prie, celle où pieusement on célèbre Marie. Chapelle de marin. Voici le soir, voici l'orage aux cris amers, et la foule s'assemble au fond de la chapelle, où l'on cherche Marie n'espère qu'en elle. Ô vaisseau qui se noie en l'abîme des mers, ô Dieu, je cherche en vain l'ombre de la chapelle. Voici le soir, voici l'orage aux cris amers, et dans mon cœur sévit la tempête des mers. Ô Dieu, je cherche en vain l'ombre de la chapelle, Marie, ô lys très blanc qui règne sur la mer. Essor d'une mouette. Aidez-moi dans ma fuite, ô les beaux vents fidèles, car je sens remuer en moi mes longues ailes, et sans craindre l'effroi des espaces amers, j'obéis à l'appel impérieux des mers. Je ne sais où j'irai, et quel souffle m'emporte, mais je ne reviendrai qu'à triomphante ou morte. Je n'obéis qu'à vous, à votre étrange loi. Me voici prête pour la fuite. Portez-moi. J'ignore où j'errerai, mais j'ai l'amour de vous, au despotique vent divinement jaloux. Je n'ai pu qu'entrevoir la lueur de vos faces, mais mon cœur est saisi par vos griffes tenaces. Ô vous qui demeurez mon amour éternel, emportez-moi dans le ciel ouvert, dans le ciel. Ô mouette, je vous envie autant que je vous aime, oiseau, qui traversez sans moi tout l'infini des eaux. Vous qui passez battant tout l'infini des ailes, rendez-moi comme vous, infidèle, que je sois libre ainsi que vous dans le ciel clair, que mon domaine soit le règne de la mer. Et partout subissant l'éternelle infortune, j'obéirai, muette, à l'ordre de la lune. Dans une obéissance au regard somnolent, j'endurerai son règne intermittent et lent. Mais mon sort est parmi les choses méprisées. Et pourtant, oh mes ailes brisées.
La mauvaise auberge. Le monde inhospitable est pareil à l'auberge, où l'on vit mal, où tout est mal, où l'on dort mal. Mais pendant que le cri des femmes se prolonge, je cherche le palais impossible du songe. Je fais, dans cette auberge, un modeste repas, en songeant à ce qui pourrait être et n'est pas. Péché d'orgueil, le mensonge de ces gloires immédiates, vers qui monte l'encens de vaines aromates, au mensonge de ces paroles que l'on dit dès que pleure un poète en un beau soir maudit. Je porte dans mon cœur et dans mon âme nue l'orgueil d'être farouche et d'être méconnu. Et je garde, malgré les deuils, mon cœur hautain, ainsi qu'un solitaire en un pays lointain. Venue du jour. Le jour se glisse tel qu'un mauvais animal à travers mes vitraux pour surprendre mon mal. Le jour se glisse ainsi qu'un serpent s'insinue dans mes regards. Il entre et voit mon âme nue. Il voit la vérité de mon trop grand amour. Au jour maudit parmi tous les jours. Mauvais jour. Maudit sois-tu jusqu'à ta limite lointaine des temps, toi qui surpris ma colère et ma haine. Maudit, toi qui sus voir de tes yeux clairs au jour l'affreuse immensité de mon terrible amour. À mon démon familier, toi qui hantes mes nuits cruelles, ô démon, qui viens ouvrir sur moi tes prunelles à garde et qui te tient debout dans la chambre et regarde, emporte-moi sur tes ailes de goémon. Tu règnes sur mon cœur implacable et suprême. Que le vent de la mer nous emporte tous deux dans le divin mépris des courants hasardeux. Ô toi que je redoute et cherche, ô toi que j'aime. Les peuples sont petits et laids. Allons loin d'eux, de leurs propos mesquins, de leurs cœurs infidèles. Envolons-nous au bruit puissant des larges ailes que tu sais déployer dans le vent orageux. Malgré le temps mauvais, debout dans la défaite, me voici faisant face à l'orage, à la mer. Ô mon démon, accours à ma voix comme hier, et reconnais en moi ton maître, le poète. Aube. Voici le matin clair. Mon âme ouvre les yeux. De ses nocturnes yeux ouverts, elle regarde.
avec une stupeur tragiquement hagarde, redoutant la lumière évidente des cieux. C'est l'heure que je crains, celle où s'ouvrent les yeux. Vient-il donc m'apporter quelque douleur nouvelle, ce matin dont m'atteint la première stupeur? Je les referme en vain dans l'instant anxieux. Voici, j'ai trop ployé sous le poids du destin pour ne point redouter l'inconnu de l'aurore. Dois-je donc m'éveiller? Dois-je souffrir encore? Que viens-tu m'apporter, oh le nouveau matin? Le dernier Dieu, cruel, impérieux, malveillant et funeste, seul entre les dieux morts, il ressurgit et reste. Le dernier Dieu, ce Dieu 3 fois maudit, l'amour. Pourquoi s'attarde-t-il en ce nouveau séjour? Et n'a-t-il point suivi les divinités mortes qu'on vénérait jadis, belles, grandes et fortes? Pourquoi ne suivit-il, vers l'ombre de l'oubli, Aphrodite impuissante et Zeus au front pâli? Pourquoi ce dernier Dieu survit-il sur la terre? Son visage entrevu dans l'ombre est un mystère. Dans cette ombre du temple où brûle un feu latent, autour de lui la foule implore. Prie, attends. Ah, détourne de moi ta colère et ta haine, ô Dieu, dont on subit la rancune lointaine, qui s'éveille ou s'endort au hasard de ta haine. Ne m'aie point, ô Dieu, mais prends pitié de moi, car je te dédierai mon ardeur et ma foi. Ô dernier Dieu, le plus puissant, pardonne-moi. Domination du poème. Je subis tout mon sort. L'impérieux poème me domine à l'égal de la femme qu'on aime. Amèrement jaloux, despotique et méchant, voici que vient régner sur mon âme le chant. Servilement je sers l'impérieux poème, 1000 fois plus aimé que la femme qu'on aime. Qu'il soit méchant, qu'il soit tyrannique et jaloux, on ne l'en sert que plus promptement, à genoux. Orgueil de poète. Je voile avec dédain le trésor qui me reste. Mon orgueil de poète est en moi comme un mâle, tenace, suraigu, dominant, animal. Car l'orgueil du poète est terrible et funeste. Quand la foule amassait la farine et le mil, mon orgueil m'enjoignit de m'astreindre et me taire. Inexorable autant que le lointain tonnerre et l'orgueil de celui qui chante dans l'exil.
qu'ailleurs l'aube de gloire irradie rougeoie. Que m'importe le vent qui disperse mes vers dans les replis obscurs de l'obscur univers, puisque je n'ai chanté que pour ma seule joie. Aveu dans le silence, dans l'orage secret, dans le désordre extrême, je n'ose m'avouer à moi-même que j'aime. Cela m'est trop cruel, trop terrible, mais j'aime. Pourquoi je l'aime ainsi? L'éclat de ses cheveux, sa bouche, son regard. Ce qu'elle veut, je veux. Je ne vis que de la clarté de ses cheveux. Et je ne vis que du rayon de ce sourire qui m'attendrit et que j'appelle et je désire. Ô miracle de ce miraculeux sourire. Sa robe des plis doux qui chante. Ses yeux, gris vert, ont un regard presque miraculeux. J'adore ses cheveux et son front et ses yeux. Elle ne saura point, jamais, combien je l'aime. Cependant, car jamais ma jalousie extrême ne lui laissera voir, jamais, combien je l'aime. Défaite. Dans un silence obscur, j'apprends la patience. Moi dont l'orgueil fut grand, même dans le silence. Car mon plus grand péché fut celui de l'orgueil, et de cela je garde en moi l'immense deuil. Malgré tous mes efforts, la défaite est certaine, et ta grande douceur, ô mon ami, est vaine, puisqu'elle n'a point su m'épargner un des pleurs que j'ai versés. Mais le couchant est plein de fleurs. Traîtrise du regard. Ton regard embusqué sous tes paupières sombres guette. Ton faux regard est là, traîtreusement. Il épie, en secret, le passage des ombres dans mes yeux. Il me guette inexorablement. J'ai peur de ce regard sournois. Ô perfidie, de ton regard profond et brun, de ton regard. Je te vois maintenant différente, étourdie, oublieuse. Et je t'aime. Il est trop tard. Trop tard. Le poète. Il porte obscurément la pourpre du poète, ce passant qu'on rencontre au détour du chemin, vers lequel nul ne tend sa saccourable main, et qui lève vers l'aube un front large d'ascète. Mais sous le grand manteau percé de 1000 trous,
si vieux qu'il est pareil aux innombrables toiles, que l'araignée a su tramer sous les étoiles, s'ouvre ses yeux divins, prophétique et fou. Cet inconnu, c'est le poète en son passage, et le vent du chemin lui dicte, ainsi qu'un dieu dicte un ordre divin, son chant impérieux. Mais, hélas, nul n'entend le merveilleux message. Toi, dont le vent clément rafraîchit le front nu, tu n'oses même pas solliciter l'aumône. Mais les siècles futurs te verront sur un trône, couronné de rayons, au divin inconnu. Palais sous la mer. Puisque tu sus surprendre enfin mon cœur amer, je te découvrirai mon palais sous la mer. Tu verras, comme on voit en des visions rares, les étranges corails, les éponges bizarres. Je te découvrirai mes jardins, loin des vents, où chaque fleur respire, où les fruits sont vivants. Puis tu verras les beaux poissons dont l'aile vole, aussi légèrement que se dit la parole. Tu verras le soir glauque et fuyant sous les eaux, et nous regarderons ainsi que des oiseaux passer la moite ivre et des voiles sereines, et parfois chanteront pour nous deux les sirènes. L'intangible. Nul n'oserait frôler les filements des doigts que je tourne un geste indifférent et triste. L'amour n'a point d'écho. Pour répondre à ma voix, nul n'ose interroger mes regards d'améthyste. Car moi, fille royale, ainsi je l'ai voulu, sachant que mon bonheur était dans le silence. Seuls, les beaux chants lointains de l'autrefois m'ont plu, car c'est vers l'autrefois que mon âme s'élance, et nul n'ose troubler la sombre paix d'un seuil que garde l'inconnu. Moi, j'y règne, impassible. J'y sers obscurément le Dieu de mon long deuil. Nul n'ose m'approcher, car je suis l'intangible. Voile impatiente. La voile est lente et lourde, attardée en ce port. Elle qui sut braver les plus fortes tempêtes, et qui connaît leurs cris et leurs plaintes secrètes. Pour elle, le repos est pareil à la mort. La voile est lente et lourde, attardée en ce port. Oh, le charmant péril du magnifique orage, de son retentissant tonnerre, de l'éclair qui déchire la nuit en un rayon trop clair, défiant la folie ou l'effort du courage. Ô vieux marin, veillez, le temps est à l'orage. Mais la voile s'agite au fond morne du port. Elle appelle le vent des plus grandes tempêtes,
car les mâts sont hissés. Toutes ses sœurs sont prêtes. Nul ne craint le vent qui menace la mort. Mais la voile pourrit dans la vase du port. La mouette qui s'éleva. Oh, soyez-moi clément, mes espaces fidèles, car je sens remuer en moi mes grandes ailes. Et je subis ici la volupté du vent, moi qui sus l'affronter et le braver souvent. Vent qui fait s'élever en moi mes larges ailes, vent qui sait dominer les vagues infidèles. Viens vers moi, porte-moi comme suffit souvent, toi qui sais dominer la mer immense. Ô vent,